Malawi Brief. Kukwera kwa mafuta agalimoto kwadzesa kusamvana mdziko muno ndipo lero nduna zaboma zinasonkhananso pa nkhani pomwe mkulu wa bungwe la kama John Kapito nawonso anali ndi atolankhani mu mzinda wa Blantyre pomwe amalangiza boma kuti liyike ndondomeko zoyenera kuti kukwera kwa mafutaku mzika zisafinyike komanso amalangizapo anthu mdziko muno kuti yayi tateni tionetsetse kuti makamaka ochita malonda tisachite kuwafinya anzathu akuvutika kale chifukwa kuti ngati tingafune kukweza chilichonse chimene tikuganiza kuti tikweze chifukwa chakuti mafuta akwera akapita kuganiza kuti ndi bwino kuti tichite maumunthu tisachite mopweteka Malawi tichite mosaonjeza kamtengoko ngati pali kuti kakwere koma kakwere mosaonjeza aperekapo zifukwa aonera kuti katundu anakwera kale mu nthawi imene mafuta amavuta mdziko muno mboma limene lapitali akutero kuti kunali kufuta kusowa kwa mafuta ndi anthu amagula mafuta awo pa black market ndifukwa chake amayika mitengo ikuluikulu imene mwina panopa mtengo sadabwezenso mbuyo mafuta atakhazikika atangobwerabe pa geji yomwe ija kuti ngati ulendo unali wa 1000 nthawi imeneyo tiyerekeze ulendo wa pansewu ndiye kuti mwina chifukwa chakuti mafuta amasowa amapezeka movuta maminibus amatha kuyikapo mwina 1000 ina mafuta aja atayamba kupezeka nkukhazikika akuti sanasinthenso anthu mitengo ilipo mpaja ngati akugula black market ndiye ngati pali kuganizira kuti anthu akweze maumunthu timafuna titadziwa kuti inuyo kwanuko mitengo ya katundu yafika potani chifukwa ndunanso zaboma amene zinakhala mchipinda chawo nduna fongo makambirana kunanana malomba meneko lanso tinaonako nkhope ya nduna ya boma makamaka ya zachuma mwanamveka ndi ena amene ndithu amakambanso nkhani zomwezi ndipo amalunjika kuti zaka zitatu zapitazo boma linachita ngati molekerera kuti likanatha kukweza mafuta mu nthawi yoyenera zimene zapangitsa kuti kukweza kumene kwachitika mowirikiza apa ndi ngati mkute wa zaka zitatu zimene zapitazo ndipo anamalomba anaonetsanso kuti nawonso anapempha kuti katundutu ngati pangakhale kukweza koma tateni tisachiteni mopsinja anthu chifukwa ifeyo ngati boma tikuyesetsa kuti tione kuti kodi anthu adzikhala bwanji mdziko muno ndiye kwambiri akulunjika anthu ochita ntchito za malonda kwanuko mitengo yasintha atakweza mafutawa kapena ilipo mpaja tikambirane mwachilungamo pano ngati yakwera yafika pati matransport paja pamene mmakwera pano mukukwera motani matransport boma alotuna ngasilinga kufunseni door to door ngakhala akapitwa kunena kuti wayesetsa atuluke azikafunsa m'misika iwo ni munthu ndipo timatero kuti nafenso ngati Luntha Television tikhoza kuponda pena paliponse madzulo ano kufufuza misika mmene akugulitsira m'makwalalamu mitengo ya buledi suga matransport kwanuko zafika pati ndiye muchita mwachidule kwambiri tingowapatsa chithunzithunzi anzathu amene ali adindo kuti aone kuti zinthu zili bwanji kapena mwina zilipo mpaja apa pamene mutha kuyamba nokuyimba foni mwaswera bwanji pa line apo taswera mwaswera bwanji bwana Magani ayi ndaswera tikudziweni kumene mwayimba ndipo zinthu zikuyenda bwanji kumbali ya mitengo chimene mwaona chasintha njani dera lanu pano mwanada mafuta akwera ndi matransport ndokwera komano ineyo imene mafuna kuti ndiyankhule ndiyena kuti ngati Malawi sometimes let us be sincere kwasema kuti ide mafuta akwera zinthu zakwera koma pachita kukweza kuna kuti tivulaze anthu amene tipapanga business okay tisachite kuvulaza anthu pa mafuta awa ineyo nkhani ndaisata bwino bwino ndaimvesesa bwino bwino kaya mbuyo ineyo nkhani ndaimvesesa koma mmene zasalira apa pamu mmene anthu ayakhulira programu ya Luntha itodzana mnachitaso choncho ndi ine apo pa ndi insight ndithu mvesesa bwino bwino mmene
zimene okhalira mafuta awadi amayenera kuti akwere zaka zambuyozi azikwera pang'ono komanso ifeyo ngati amalawi kunoko sitipanga mafuta tilibe zisime za mafuta amachokera kunja ndi mafuta sala amachokera kunja kuti tizachita subsidize akhale asubsidy ndikuona ngati kuti zikoli tikhanga kuti tikuzipweteka tokha tikhanga kuti tilonda mamoti tisinye kuno bwino leti kukhanga timatenda aja mamoti timwa mankhwala tikuzemba kumwa mankhwala tota kha tikuzemba kumwa mankhwala zaka zonsezi kuyambira pano pa 3 years 4 years tikuzemba kumwa mankhwala izizi pachipaka nachendo paka nadalika tikanachitikachi mafuta akanakweraji modesakhawa ndeti amjepa apapa azakweza inda azikwera pang'ono mene akukwezera mwa tapita all the way from Ndilande nanonso mwapereka kwa mwati mukwera motani mabasiwo tandipatse chithunzi chimenecho chasintha njira okay mabasi ngati setu makhala ku Ndilande kuti asintha kwambiri koma ena kumatha kunena ma 1.5 ka town ena ma 1000 koma nthawi yapopo anthu amakwera muna maerazi ma 5 ena koma panopa kucha kwa zulo leroli anthu asatukwera ma 1.5 ma 1000 zanga inake samakhala kwa akameza akachoka kwa akameza kukasuka town muna va Kristu ejitani amakhala kwera muna amakwera 1.5 koma panopa ndi 2.5 akwezapo ndi 1000 kutoka kwa akameza tathokoza ndiye kutoka kwa akameza ukasuka kulimbi 3000 panopa ndiye mkuzokuona kuti transport yokhala ndiye yakweraji ya chithunzi chimene tikufuna kwambiri kuti tione dziko lonse anthu akukhala bwanji bomalo likamakhala ndunazo kumakambirana adzionanso kuti zikuyenda bwanji. That's why we are here. Mkhale ndonse kopambana bwana Peter izikoma pitirira kumva maganizo anzika mwachidule kwambiri tifuna tingomva chasintha njani chikwerereni mafuta kapena kwanuko zili mmene zinalili kale mwasora bwanji sora kuno kai mwachidule amaseko tipatseni chithunzithunzi kuti kodi kukwera kwa mafutaku kwasintha chani mdera limene mmakhala zikoma kwambiri kwa marulelo nkuzeni dzina la bambo dzina la bambo chabwino ine mwana wa Nkulukuta moyo inu ni Nkulukuta moyo mwana wa Nkulukuta moyo amaseko inde maseko Nkulukuta moyo kodi mwabwera tsopano pano kuchotsa chigoba inde tsopano inuyo tipatseni chithunzithunzi kuti ngati mwana wa Nkulukuta moyo Mr. Maseko tipatsani chithunzithunzi mukhala ndithu dera la kukasungu chasintha njani kumeneko makamaka mwachidule potengera kuti nthawi yathu ndi ino ndi wa namba 2 koma yasuntha kale meti kuyankhula pano chilipo chakwera katundu adakwera dachakwera ukuku tikungopita kwenjezera kuti tidalimba kale mtima lokwezera vuta bwanji amalawi tidalimba kale mtima ndinachaona nena kuti nduna zaboma zinakumana kumakambirana nkani imeneyi mpaka akapito amarelo nena kuti boma alionetsetse kukwera kumene kwakwera mafuta china chilichonse chimene naso chisunthe koma anatankhula onena kuti pamene mafuta amasowa anthu amalonda anali katundu awo akukwezabe ndiye muone kuti amakweza mafuta kulibe koma lero mafuta akupezeka mafuta awo akwera mtengo kodi katunduso apitirira kuti lero imeneyi tipempha boma onena kuti lionetsetsedi kuti katunduyu asapitirire mulingo wake taona baba atangoyima katundu osanjezeraso milengo ayi anati matuma kushopu milengo imene tikuidziwa yokwera kale mwina atafuna kuti akwere asakwere mowenjeza chifukwa chakuti amakweza mafuta okulibe ndiye ineyo nkuona kwanga akapito ayankhula mwanzeru ngati nzika ya Malawi chifukwa chakuti iwo aja ali kubunga limeneli ndiye ayenera mayankhula zokhazokha zochakuka kapena zomangirira Malawi osati kukasula tsopano kudula kwa katundu ngati anzathu amalonda kandi mayendedwe amene ayenera kusuntha chifukwa chakuti ndi mmene dziko luyendera koma tikuona pa ground kuti pali bwanji pa ground ndikuona kuti pali bwino zedi chifukwa chakuti
ngati umagona ndi njala ukapita khomo lorusa magone ndi njala umaona bechina chake udingonena kuti ukamadya mawirikiza munthu ngati umagona ndi njala wina ukuku ukambokhuta umapezeka kuti thupi lako lija lufuna lipange matenda chifukwa chiyani muthupimo munalibe zakudya zoyenerera umakhala ndi njala mbali inayi. Ndiye ineyo nangoona nena kuti ngati dziko la Malawi kapena ngati apuresidenti kuzolera mwanduna zawo angokhwimitsa lamulo kuti aonetsetse kuti katundu asadule chifukwa katundu adadula kale mafuta wakulibe. Ineyo kuti anzanga apezeko mwayi ngati mwana wankulukuta moyo ndikhale pamenepo. Mwatsindikatu kwambiri za nkulukuta moyo. Tathokoza mkhalendo sikopambana amaseko. Kupitira kumva maganizo anzika. Give us a picture kuti kwanuko zikuenda bwanji. Tifuna titaona fanthu akukambirana. Taona amabungwe andale akulankhula leronso nduna zinakhalira nkhani yomweyi zikuonesa kuti ndiye kuti sinkhani yawamba iyayi sinkhani yoyenera kungoyisiya koma kuti Malawi akuchita mozukuta kuyesetsa kuti kodi tipeze njira yanji ngati dziko. Anyway, today tungofuna tione kuti chilipo chasintha kwanuko malingana ndi kukwera kwa mafuta chimene mungatipatse chikusiyana kwambiri kuti asanakwere mafuta zinthu zinali apa mitengo ya matransport inali apa akweramo zinthu zafika yapa chimecho chimene ife tifuna titazindikira madzulo ano. Bwana maswera bwanji mu live? Maswera bwanji. Ndaswera tikudziweni kumene mwayimbira? Ine ndi Stefano Chunga ndiyimbira kuno kumponera. Kuli kumponerako zinthu zikuenda bwanji in short mutipatse chithunzithunzi chikwerereni kwa kuti chicho chabwino njani mafuta atangokwera zikuenda bwanji kumene kumitengo ya zinthu pansewu zikuenda bwanji kuti mutipatse chithunzithunzi fa nduna zinakhala makambirana nkhani zimenezi nafenso tikhale pano tikambirane chifukwa iwo amakamba pa ango yawo ifenso tikambe pa ango yathu ngati nzika zikuenda bwanji nthu alimweni nazolowera kugona mu nyumba yoluma. Mwafikira choncho kumponera? Aha. Mwatani ndakamba zimenezi ifuna kuti tinazolowera kale mwina ndi boma limene lapitali kotero kuti apapa kuzongoforokoza kuti tinazolowera mwina kugona mu nyumba yoluma chifukwa kuti mavutowa atibvera ndi amenewa. Tiyeni tizingopitani kutsogolo tione kuti chimene chingatigwere ifa Malawi ndi chani. Okay. Chifukwa kuti apapa ningafotokoze kuti ine ndimakhala pano pamponera kuchoka pano pamponera kale timalipira ndalama yokwanira 5,000 6,000. Kotero kuti apapa mmene mafuta awa nduna fotokoza kuti mafuta akwera ndiyo kuti tikumalizira 8,000 kupita Lilongwe mponera. Ya ndiyeno ndimene mujana fotokoza kuti tinazolera kale mu nyumba yoluma kotero kuti tere mmene zuma khaliramo tinazolera nangatipanga bwanji boma ndi limeneli nangatipanga bwanji tafa kale ifa Malawi. Chithunzithunzi chimenecho mwatipatsa tithokoze kwambiri kumponera kuti pabwera 3,000 pamwamba pa transport imene mmalipira mukhale ndi usiku wopambana. Tathokoza kwambiri inunso usiku wopambana. Zikomo. Kuluntha timakunyadirani kwambiri chifukwa cha program imene mumatibweretsera program yabwino. Tathokoza kwambiri tamva kulimbikitsika. Zikomo usiku wabwino. Usiku wopambana. Pitira kumva maganizo anzika ena akuyesera kuyimba maiko akunja tione kuti kodi ndi ani amene akuyesera kumeneku manambala ake amachita kuoneka kuti iyitu si Malawi iyi ndi akunja so tione kuti kodi ndi ani afuna achite comment zinthu zotani pa program. Mwaswera bwanji? Maswera bwanji? Ndaswera bwana tikulandireni live pa Luntha Television dziko liti dzina lanu? Ine Juma kuno ku South Africa mzinda wa Johannesburg. Okay. Basi mafuna tingoyikira apo ndemanga pa program imeneyi pankani imeneyi. Teroni. Choyambirira tinene kuti pena pake Amalawi tizikhala anthu akufa kuti kodi anthu ena akamala nkula chinthu kuti boma kapena kuti boma likamala nkula kuti bwanji. Tikuziwa kuti dziko la Malawi boma limene amapangira zinthu zawo zambiri ndiyoti awononga.
kupatikizapo boma la Malawi lini ngongole zambiri maiko akunja ndiye boma limene labwerali DPP kusera mwapita mutalika amene alowa boma ona kuti muli mavuto ambirimbiri tipanga bwanji kuti dziko lathu libwerere mmene nalili kale ndikovuta kuti akongole ndalama zinazo maiko akunja kanga tikuliso kuti akwapinja Malawi munjira ina yakeso yolakwika ndiye chimene aona kuti tipanga bwanji titolere ndalama Malawi momuno kuti mwina make kanga tingongole ikukuku tayipungulaso pang'ono komanso titolere ndalama Malawi momuno kuti mwina ake boma atite kukosa kusala mu ndalama sachani sa Malawi momuno ndiye kukweza kwa mtengo wa mafuta ako si kuti alakwisa iyayi apanga chinthu chabwino chifukwa chani aopa kuti akongole ndalama zina kuti tizingokhala ndi ngongole maiko akunja Amalawi so tizikhala ndi ofesa kuti boma likuti chani chifukwa tikosa kunena kuti iyayi boma li apanga ngasa mwakuti singasa chifukwa tuna kuti akongole ndalama zina zakunja kuti mafuta amene alipo mafuta sosi kuti akosa iyayi akalabe akupitirira mpaka nsogolo kwa ngongole izi kabe ikwapinja Malawi komanso pena tapemba amabungwe wa komanso andale kuti pena akamalankhula asitokuona kuti boma likuti chani tiyamikire nduna za boma kuti lero zinali ndi nsonkhano wawo alankhula amene alankhula muja alankhula bwino kuti Amalawi tikhanga tikumva kuwawa koma pamawa unkucha tizasankalala chabwino komanso andale wenawa asitakuyamika chimene apanga anthu ena chimene sachitika chaka chinocho pa 3 months imene iyi mulamuliro wapita mutalika tinyadire tiyamikire timpasi support munthu uja kuti dziko la Malawi likhala bwino chifukwa likakhala bwino wopindula sakhala DPP okaoka kakhala MCP apindula UDF apindula afodi apindula Japan sino chose chili Malawi mujama support wake apindula mwachisazo chimanga chimene chikuguda pa mtengo wabwino panopa mafuta amene akupezekamo akugula ndi DPP okaoka ndiye ndipena pake tizikhala ndo akupona kuti boma ili linali lofunda kale ndi kale kusema mu boma limene lachokala Congress ili ndiye ngati abwera waona kuti kuti apa tikosa bwanji apa tigwira bwanji tikongole ndalama zakunja iyayi titamanga Malawi momuno tipesa ndalama zokosa mafuta amene wawa ndipo apita ananena kuti mundipase 2 years 2 years imene chayiona chengoona kuti aone kodi boma mumuli bwanji kuti apa anaononga bwanji tingakoze bwanji apa anaononga bwanji tingakoze bwanji ndio koza kumeneko after 2 years imene anayikamba ija ngati mafuta akupitirirabe pamene kuti sakhala ndi mawu olangula kuti bwana unanena kuti 2 years ndakupasani zona apa zikuvuta ndipati koma lero tiyena tapase ndi tumpata sogoleri watu pita mutalika agwire bwino ntchito timpange support moyenerera zimene akupangazo ubwino akupotokosa kuti Amalawi tapanga izi cholinga chokuti tikose mafuta amene alipowa pamawa zazakhala ndi wosangalala chabwino mulola ndikufunseni usani ndili bwana wanga well kunena kuti dziko lino lovuta kuyendetsa nkulakwa ndinena kuti poyanga ndiwonjezere pafunsolo chifukwa boma lina limene lapita posachedwapa limafotokoza nkhani zomwezi ku mtundu wa Malawi kuti ayi tikuyesera kupanga apa mumva kuwawa kunali chichewa chofinya zithupsa zina zotero ili bomanso kufotokoza zomwezi kuti timva kuwawa so tinene kuti aja zimene amanena zija ndizi zimene zikuyankhulidwa panozi ndizosiyana ndipo kwakukulu ndikulangula izi chifukwa chonena kuti aja amalangula koma kupanga decision yoti mafuta awo ate simakanika awawa akulangula koma pati zinthu zina zimene zikuoneka kuti akosa kukwanisa kutesa mafuto mwachisaso 3 months imene iyi adanena kuti chimanga chipeseka nziko muno ndipo chimanga nziko muchiliko anthu akugula pa mtengo wabwino kusiyana ndi mmene zinali ndi mbuyo muja mafuta awo akupezeka ali ngambwe nena kuti zimene akupanga iwowozo Amalawi alibe chiyembekezo yoti boma ilili zimene akambazi kuzogoloko tikala kosangalala ndipo apita nanena kuti nduna zanga sindifuna kumanga mamitini osaziwika bwino omapita kwa kusalima kunyanja kuti ndikuti mangoononga ndalama ayi mamitini muzipanga muti maofesi mwanu momwemo nga kuti muzipanga safe ndalama ndipo anana kuti musamangotuluka kunja pano nduna zimene zikutani sikupanga
amene ali ndi ulendo wofunikira ndi amene akutuluka kusera muchaniso mu office ya president kuti ndikupita kukundi kapanga izi ndikwapata chilolezo tsono aja mangolangola amusamayende atuluka apita kunja kodi ndalama zimene amaona ngazi chaso akanakala kuti akugwisa ntchito ma department ena ndi ena na abomawo siku la mala sibwezi lili labwino ndeti ndi chiyembekezo na kuti zimene akulankhula mtsogoleri wathu Peter Mutharika ndi boma lake ndi chiyembekezo kuti zinthu ziyenda bwino kusiyana ndi aja mangolankhula pagalaundi amapanga zinthu zina awa akulankhula pagalaundi zikuchitika zinthu oti Amalawi ali ndi chiyembekezo amene pali kusiyana komalisa nene kuti ndiyamikire programu yanu iyi maso ndi TV yanu iyi takadi kuimba ndawo yayitali simapeza mpata ile ndapeza pesa mpata kuti pakana tikulankhulana ende ndiyamikire kuti programu imene musasiye komanso tikuyamikire inuyo kuti programu imayendesa bwino ziko komanso timene tikhoza kupemba komalizira ku mtundu wa Malawi ndikuonena kuti tikale anthu okondana ngati Amalawi ndawu ya ndale inapita ino ndi ndawu yoti tiyeni ziko lathu tilikonde chifukwa chimene chingabwere chabwino cha mboma limene lili wopindula sakala ADPP okaoka sakala kapena mtundu kwa yawo kapena achewa kapena alomwe Malawi wina aliyense apa kupindula apa kukoma ndi boma limene lili ndeti pangane support ngati Amalawi ndawu ya ndale ikasafika tisapanga ndale ndawu ya ndale satate ndipangizo kuti ziko la Malawi likale pasogolo chifukwa upindula ndi ife ya Malawi si anthu ena iyayi tathokoza kwambiri yetu bwana wanga ndikumbutseni dzina lija dera limene mu South Africa ine Juma Ahmad kuno ku South Africa kwatu kweni ndi kumakanjira akumakanjira akutsatira kuoneranso akuti ambale wathu ali mu kunja tithokoze kwambiri ndili mu mzinda wa Johannesburg chabwino mu Johannesburg mukhale ndi usiku wopambana imiso mukhale ndi usiku wopambana ndi Amalawi muli kumene konose zikomo kupitirira kumva maganizo anzika hello bwana maswera bwanji maswera bwanji ndaswera tikudziweni kumene tafika Jordan Blackstone kuntinji kwa Mkanda muli ndi choti mulankhule kapena direct mutuza mmene mitengo ikuyendera kwanuko poti aliyense akumayankhula mmene waimverera zoti ndilankhule chemakawa tayesetsani kulankhula mu mphindi imodzi poti nthawi kuthamanga kwambiri inetu ndilokhutitsidwa ndikukwera mtengo kwa mafuta kwachona kuti enafe kuno kumalire mafuta ambiri amathera mdziko la Zambia apolisi athu awa amangola njira kadiza asilikali kadiza mafuta akupita ndikukwera kwa mafuta kukhoza pangisa kuti mafuta awazipezeka mumveka pansi mayankhula ndithu bwinobwino mwamphamvu tsopano imveka pansi wandikireni pakamwapo chonchofoni nkuti kwathu kuno nkumalire kufupi ndi ku Zambia okufupi ku Zambia kumene mafuta ambiri amakhala akupita ku dziko la Zambia yakuti apolisi athu amangola ndakanga chepe asilikali ali kwa mwase ukanga chepe mafuta akupita so zimene zimapangisa kuti mafuta asamakhazikika sowasowa komabe amalonda asapezerepo mwayi kukwera mtengo kwa mafuta kuti mina atokweza katundu moposa wake zochitika chifukwa achitetezo sakwanisa olanda katundu amene akupita dziko lina opanda zilolezo akatakhala kuti amakwanisa ndiye kuti mafuta sibweza akusowa sakadakwera msanga sobweza akuzungulira ku Malawi konku chabwino zipangisa kuti ife Amalawi ziphinjika mwina chipanichi kapena ulamuliro tione ngati ulamuliro oyipa koma tinasa karoka Amalawi konse machembekezo yathu ngachoti mwina asitazinthu koma singadandaule msanga nangati mapezedwe ati ikonomi yathu kumene fika ziyendera ndipfuta chemaka maganizo anga atuna amenewo tathokoza katundu kumalire kuti akupita kwambiri mafuta monga ngati mafuta zikoma kwambiri katikoli tathokoza kupitira kumva maganizo anzika amene amaveka kulupita nomatsatira koma afotokozako zina mwa zinthu zimene akuona kuti kukwera kwa mafuta kwakhala bwino mafuta azikhazikika ena pamene akudandaula ena akuziona mwa ango ina inu mukuziona bwanji nkhanizi ndipo kwanuko mitengo ili bwanji maswera bwanji pa line up taswera maswera bwanji wawa ndaswera madera ku Kasungu Simbani kuti kuli bwanji ku Kasungu kwabwino kaya kumeneko kwabwino timatero kuti kamphindi kamodzi tigawane
ncholinga choti timve maganizo ochuluka katikati mwa program imeneyi. Mukulandira bwanji nkhanizi komanso kwanu ku mitengo kodi yasintha mafuta awo atangokwera zilipo utani chifukwa nduna zinakhala pansi lero folo za mtunthu ndikumakambirana nkhani zomwezi. Akapitonso Blantyre anayankhula ndi atola nkhani kumakamba kuti iyayi boma chitanipo ni kanthu komabe mlozo umene anali nawo ati 3 years ago boma limene lapitalo linalekerera kuti likanakweza mitengo imwe msanga ncholinga choti sazimve kupweteka pakamozi ndipo anapempha boma kuti bomalo liunikire njira. At the same time masalari anakhuzanso naiwalatu pamenepo akuti anthu akufinyika. Ineyo mukutsatira bwanji kwanuko mitengo yasintha? Kusintha ndiye kulipo kwa mitengo zili motani ngati mtunda umene mnati makwera ku 3000 pano pane ma 5000 kubwera ngati 15 pamwamba kapena 2000 15 pana 2000 kumene komano tikakambazo like mitengozo tete ndichivomereze ende ndikusimikizira nawo jeni muli apa palibe amene amasangalatsidwa ngokukwera kwa chinthu mziko mtengo. Okay. Simuzapeza munthu wina wake ata akuyamikira choti chinthu chakwera mtengo chimene choita ndichiziwe. Okay. Tikatenga mafuta kwathu kuno kwanali wosika potenga ndi maiko anzathu. Kwa ife amene timayendayenda timakumana ndi ma truck driver atapakira zigubu za mafuta ochuluka kwambiri akutuluka nawo kupita nawo kunja. Niona ngati kuti kukweza uko kuyende tifinyika komano muna kutetezaso mafuta athu. Chifukwa kama chilungamo mafuta aja sikuti kusakhazika kuti mafuta osamapezeka nziko muno ayi koma chifukwa anali ochipa. Ama truck driver jambo zatisira katundu amatenga mafuta aja akamatuluka amapakira nzigubu apakiraso mutanki nomatani matuka na akafika kuja ndikumakopa mafuta chenu mugulisa. Ndiye chinthu kale chichi tate ndichitenge ngati kuti chachitika basi komanso tende zinike zino kuti palibe munthu amene angasangalale inde timaziwa kuti mafuta ndiye kholo mafuta ndiye kholo chilichonse chifukwa mafuta akakwera chilichonse chimatani chilichonse chimakwera. Ngakhale kuti zinangoti panikiza siku lomwelo utamva kuti mafuta akwera nawonso ayisikomunikaponso 12% ndi zimene timayembekezera kuti zinthu zitani zinthu zikwera ndithu. Tikakhudza kwambiri ku mafuta ako ndikuona ngati kuti mwamake tikokhanji kachitetezo pang'ono kwa mafuta athu chifukwa mafuta athu akakhala okwera kafuna ndi mana zinzathu imene amagula maiko ena inde economy ndiyosiyana sitingafananize imene ili economy yawo ndi economy yathu komano pa mafuta pokhapo ziko munasama khazikika chifukwa amati mafuta aja akafika matruck driver akatulukira amatenga mafuta aja amapopa amafuta amatuluka ndipo ngati panali ziko limodzi muli matulusa mafuta ake ndena ziko lathu lino ndikuweza kuja kwa mafuta kuja munayikako kachishango pang'ono kuti mafuta aja azithabe kumati kwanira ife anu ake ife nziko muno nde zokambakambazo zikadalipo ndi zikhalapobe ndeta ninakalepo yamba kuti palibe munthu amene amavomereza kukwera kwa chinthu moova kukhala mafuta alisamaza kuti mafuta akakwera chilichonse chimatani chilichonse chimakwera nziko ndebe inde tukwera choncho ngati panopa ndili kulilongo titakwera 15 kuchoka mtown fika kuti 24 ndiri ponyamuka pano kupita ku Kasungu tipitira 15,000 basi ndi chinoti tangwenabe kungochivomereza kuti angongochivomereza muna tangofinyika kuti sitingakwanisa nyamuna chimangaso pano kuti saukalonga ndiri sikachipanga kuchiri chose ndiri ndamaitira transport tavomerezaso umenewo ndika chipanga meti nawoka basi tabwesano muno mulengo kuti anthu angotani anthu agule basi kena china chirigulise mu Kasungu zikachitika zimakhala zachitika maza akadeka saoleka koma beti amikire boma kuti atichitira kuchishango kuti mafuta asatani asatuluke meti nanene abazana kuti kukoza mafuta akulibe vuta bwa mafuta wazirani azipezeka tagulapo ifeyo 5 liters ja 5 liter nyeni tumakula pantandira pa 1 liter 15,000 tagulapo ife 10,000 per liter mafuta Kasungu mafuta oso akusowa wapeza mafuta 10,000 unati wavutikana kuti wapeze ndi mwanene 5,000 ife chimene tikufuna ipi mafuta wazirani azipezeka. Akatero ndi kuti ifeyo tiyankhula komabe tisiya ndikuziwa kuti kakuluka maveka ndithu sinakani nyengo yake ino ndi January mukuziwa zakhangire zatifika pakhosi movaso zinakwera pakati pa mwezi ena afiri masati kugwa kumene ndi chinthu choti mwina chatiphinjapo pang'ono komabe tichilandira ndithu tichizolowera chachikulu bano pasakhaleso kusinthaso kwinayi.
pamenepo tikuthokozeni kwambiri kuti mwafotokoza mawa mubweretsa thumba limodzi kuti tilidalise kulunga ayi osadandaula limenelo tichita moteromo kuti mdzakhangatira ulwandira kubatizo pang'ono kulipempherera nkulidalisa angakhale kuti ayenda pa mafuta okwera komabe sanakwera ayi mafuta awo ali pabwino kuyambe chilungamo uchabwino zikomo kwambiri minister mukhalembeseko pamano kwera 24 zikomo